Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō mahana piti, ʻia ora na mai tātou te fārereiraʻa i teie pō i roto i teie veʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mea peʻapeʻa te vairaʻa o te fare maʻi nō Taʻaone, inaha hoʻi i mua i te rahi o te feiā maʻi, ʻua ʻāpiʻapi roa te mau pahi nō te tātara i teie mau piha, nō te tātara i teie fifi tē ʻōpua nei te hau fenua e haʻamau i te rāveʻa piʻihia Mave Mai. ʻUa mana te ʻōpuaraʻa ture o tei tauiui nei i te ʻāfata RNS nō te feiā pātana e te mau fatu taiete, ʻōpuaraʻa teie o tei pātoʻihia ra i te pae iti i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tā tātou ia i tuatāpapa mai i teie pō, nā muri tā tātou nei manihini, te mero e te tēpute ra, ia Nicole Sanquer. ʻAita te mau fatu taiete tapihoʻoraʻa ʻavaʻava uira i māuruuru nei i te ture e ʻōpani nei i teie taoʻa, i te hoʻoraʻa o teie taoʻa i te fenua nei, tē ʻōpua nei rātou e horo i teie ture. E faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, reva roa tātou i Raʻiātea nō te pitiraʻa o te taime, ʻua haʻafaufaʻahia te tumu haʻari i roto i tōna rauraʻa, e nā hoa rahi tei tāpapa atu i teie ʻōroʻa i Faʻaroa. E ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa, hoʻi mai tātou i niʻa i te parau nō te fare maʻi nō Taʻaone, inaha hoʻi i mua i te rahi o te feiā maʻi, ʻua ʻāpiʻapi roa te mau piha i Taʻaone, e nō te tātara i te fifi, tē ʻōpua ra te hau fenua e haʻamau i te hōʻē rāveʻa piʻihia Mave Mai. E aha teie faʻanahoraʻa, pāhonoraʻa Juliano Tautu e ʻo Nicolas Pérez. Face à une sursaturation de nos services. Te fifi te fare maʻi, ʻua tuʻu-noa-hia te feiā maʻi i roto i te mau piha, e ʻaita e tūʻati ra i tō rātou maʻi. E fifi te mau tūʻati nō te rapaʻauraʻa, nō te mea ʻaita e tūʻati ra tō rātou tiʻaraʻa, e te maʻi o tā rātou e rapaʻau atu. Te tahi teie o te mau tumu ʻāpiʻapi roa ai te mau piha e fāriʻi ra i te feiā maʻi i Taʻaone. ʻUa tuʻu-noa-hia te feiā maʻi i roto i te mau piha, e ʻaita e tūʻati ra i niʻa i tō rātou maʻi. Hōʻē hiʻoraʻa, nō te tahi taʻata maʻi māfatu, faʻahaerehia ʻoia i roto i te piha rapaʻauraʻa maʻi māhāhā. ʻAore rā, nō te hōʻē taʻata maʻi ʻōmaha tiota, tuʻuhia ʻoia i roto i te piha rapaʻauraʻa maʻi māriri. Terā rā, e riro teie fifi i te matara. Inaha, mai te ʻāvaʻe tiurai i maʻiri, hōʻē ʻōpuaraʻa tei faʻanahohia, topahia te iʻoa Mave Mai. Terā ʻōpuaraʻa e faʻataʻa ia te mau service atoʻa nō te fare maʻi, nō te faʻahaere mai te taʻata maʻi i roto ia terā vāhi e tano nōna. Terā ia te ʻōpuaraʻa nō te faʻanahoraʻa. ʻIa haere mai nei ʻoe i te fare maʻi, ʻia haere ʻoe i roto i te tāpura ʻohipa rapaʻau tano nō ʻoe. Faʻanahoraʻa teie e nehenehe e haʻamaitaʻi atoʻa i te parau nō te rapaʻauraʻa i te feiā maʻi, haʻamaitaʻi e faʻaʻōhie atoʻa te tereraʻa ʻohipa a te mau tūʻati e te mau taote. I au te hiʻoraʻa, faʻanahoraʻa teie o tei manuia. I teie mahana te pau ra tātou i te hōʻē faito nehenehe nō te parauhia tension hospitalière. E tē haʻamaitaʻi ra mātou terā haereraʻa mai te taʻata maʻi i roto i te fare maʻi. I teie mahana, maoti teie mau rāveʻa ʻāpī, hōʻē tāpaʻo maitaʻi tei ʻitehia. ʻUa topa te nūmera o te mau taʻata tei tāpeʻahia i te fare maʻi, rahi te mau piha e vata ra, nahonaho atoʻa te ʻohipa a te mau tūʻati e te mau taote. Poritita, muri aʻe pae mahana te tuatāpaparaʻa i te mau ʻōpuaraʻa ture i te parau hoʻi ra nō te tauiuiraʻa i te ʻāfata RNS, roto i te mau mātuturaʻa manaʻo ʻua faʻahiti vetahi mau mero nō te pae iti i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i tō rātou manaʻo hepohepo, tā rātou e ʻōpua nei e pātoʻi i teie ture, nō te pae rahi rā, ʻo tei māʻiti i teie ture, ʻua riro roa te reira ei rāveʻa nō te faʻaʻaifāito i te ʻāfata tōtiare, teie mai rā te haʻapāpūraʻa hau atu a Mere Teato e Laure Philibert. 30 reo te turu, e 20 tei pātoʻi i tōna auraʻa, ʻua haʻamanahia te tātaʻiraʻa i te ʻāfata tauturu a te feiā riʻiriʻi. E tau mahana, tau hora te uiuiraʻa e te pāhonoraʻa, e ʻaita i pāpū nō te tahi. I roto noa iho ā i te pupu tāvini, ʻua pātoʻi atoʻahia teie ʻōpuaraʻa. Nōʻu, e au teie e parai Vaseline aʻe rā te huru. Muri mai rā e piti matahiti te maoro, eʻita teie parai Vaseline e ʻōfau-faʻahou-hia. Tē faʻaitoito nei au i te mau fatu taiete naʻinaʻi, maitaʻi ē muri mai teie mau moemoeāraʻa, eʻita rātou e fifi ʻia ʻara anaʻe mai tō rātou mata. Vont pas leur faire mal quand ils vont ouvrir les yeux. ʻUa tāmata te pae iti i te hōroʻa i te hōʻē rāveʻa ʻia monohia teie ture, ʻaita rā te reira i manuia mai. Tē ani nei au i te pae rahi mai te peu noa atu e mana teie ture, e nehenehe e faʻaʻohipa i te tau i muri. Tauʻāvaʻe, e fifi ānei te fenua i te pae o te faufaʻa moni? ʻAita roa atu, ʻa tahi ra te fenua ʻa moni ai maitaʻi e te huru. Mai te peu ʻaita tātou e faʻatītīʻaifaro i te moni rūʻau, ʻaita e roaʻa faʻahou ia tātou i te ʻaufau i te reira i te mau matahiti i muri nei. ʻĀreʻa nō te ʻīrava hitu i niʻa i te moni tārahu fare, e tei faʻariro ei moni ʻāvaʻe, mai te peu ʻaita mātou e rave i te faʻaotiraʻa mai te huru ra ē, tē fāriʻi noa nei tātou i te taʻata ʻia ʻōfati i te ture. Nō reira mātou i pātoʻi i te aniraʻa tā ʻoutou. I te reo a te faʻatereraʻa hau fenua, e ture teie e faʻaʻaifāito te pārururaʻa tūtiare. ʻAita roa atu e pātoʻi ra i te hau fenua, hinaʻaro noa ra vau e parau, e tītauhia iho ā tātou e faʻaitoito nō te tāpae i te hōʻē ʻaifāitoraʻa tūtiare i tō tātou fenua. Il y a une justice sociale dans ce pays. Māuruuru ia ʻoutou pāʻatoʻa, inaha ʻua tupu te tāuʻaraʻa parau i roto i te hau, e ʻua mana teie ture, terā te mea faufaʻa. Māuruuru maitaʻi. E faʻahopehia te rururaʻa i te mahana maha i muri, faʻahitihia e piti tumu parau te tautururaʻa i te vahine hapū, e te tāmāʻaraʻa te mau piahi i te fare haʻapiʻiraʻa. Nō te parau ra o te tātaʻiraʻa i te ʻāfata tauturu i te feiā riʻiriʻi, ʻua faʻaara te pāiti e te mau fatu taiete atoʻa, e pātoʻi pāpū rātou te reira. Terā, ʻaita tātou e haʻamāuruuru roa, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini i teie pō, Nicole Sanquer, nō te pupu ʻāhiri ia Pōrīnetia. ʻIa ora na, Nicole. ʻIa ora na Vaitiare, e tāpaʻo aroha nō te huiraʻatira e mātaʻitaʻi ia tāua teie pō. Teie tātou i te ananahi, o teie ture o tei haʻamanahia i napō nei, e aha te tahi manaʻo mātāmua? E ʻimi mātou te mau rāveʻa nō te horo terā ture, nō te mea i roto i tā mātou hiʻoraʻa, ʻaita teie ture e riro e haʻamaitaʻiraʻa nō te oraraʻa o te huiraʻatira. ʻUa ʻite pauroa tātou te fifi o te huiraʻatira i roto i tōna oraraʻa, e ʻere terā ture e tauturu ia rātou. Nō te mea, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa ia Moetai Brotherson, ʻia taui te pāruru tūtiare o 25000 taʻata. I roto i terā 55000 taʻata, tē vai ra te mau taʻata i roto i te RSPF, e ʻio i roto i te RNS. E ʻere rātou faʻahou e fānaʻo te mau tauturu o te RSPF, terā mau taʻata, te feiā pātana, mea ʻua neʻeneʻe roa tā rātou moni ʻāvaʻe. Mai te peu e mana terā ture, e riro rātou e ʻaufau e hōʻē moni tuhaʻa i te CPS, nō tā rātou pāruru tūtiare, e nō mātou ʻaita terā ture e maitaʻi nō rātou. E tē vai ra te mau taʻata rave ʻohipa, e ʻohipa rātou, e ʻua rave rātou hōʻē pātana, nō te ʻohipa tā rātou mau taime fāfā ra, nō te haʻamaitaʻi i tā rātou oraraʻa, terā mau feiā, 14000 feiā, e ʻio i roto i terā RNS. E i roto i tā mātou hiʻoraʻa, e riro te fare turutaʻa e piha toro ʻa tītauraʻa tute. Nō te mea terā moni tuhaʻa, e nehenehe parau e tute ʻāpī terā, ā? E ʻimi mātou hōʻē rāveʻa nō te faʻaʻore terā ture. Nō te mea, nō ʻoutou e pau terā nā te huiraʻatira? E pau terā nā te huiraʻatira. Nō te mea i roto i terā ture, e faʻatutehia te mau rave ʻohipa, te mau fatu taiete, te mau fatu fare tārahu, e te mau feiā pātana, e moni neʻeneʻe roa, ā? E aha paʻi ia te rāveʻa i teie mahana, Nicole, tā ʻoe hiʻoraʻa? E faʻaara te huiraʻatira, ā? Nō te mea, teie ture e faʻaʻohipa i te ʻāvaʻe i muri mai. Te auraʻa, ʻua hinaʻaro ʻoutou ʻia faʻanuʻuhia te faʻaʻohiparaʻa o teie ture? E, nō te mea ʻua ʻite pauroa tātou, ʻua pātoʻi teie ture i te fare rau maire, te mau ʻōpupu, feiā fatu taiete, e mātou roa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻua ani mātou ʻia faʻataime terā ture, nō te haʻamāramarama te mau feiā, nō teie tauiuiraʻa, e nō te haʻamaitaʻi terā ture. E ʻua pātoʻi rātou. Te tahi o te mau tumu parau, taui tāua tumu parau, haere mai tāua i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita i te fenua Farāni hoʻi ra, i te mea hoʻi, tē tiʻa nei ʻoe nō tātou e iriti ture, te parau nō te faʻataʻahuriraʻa i Paris, e aha te tahi hiʻoraʻa, ʻua tano ānei i tāʻu hiʻoraʻa? Non, mea huru fifi i Farāni, nō te mea e ʻere hōʻē pae rahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e ʻua ani Bayrou tāne ʻia tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iāna, e tē vai ra terā māʻitiraʻa i te vaʻu o Tetepa. E i roto i tōʻu hiʻoraʻa, ʻaita, e pātoʻi rātou terā tiʻaturiraʻa, e pēneiaʻe e taui terā faʻatereraʻa. Te tahi manaʻo poto noa, te tahi o te mau tiʻa e ferurihia ra i niʻa i teie tiʻaraʻa faʻatere hau nui mātāmua, ʻoia hoʻi ʻo Charles de Courson, ʻo vai teie tiʻa poritita, ʻua mātau maitaʻi iā ʻoe? E mero i roto i tōʻu pupu LIOT, i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e tē vai, e taʻata ʻaravihi, mea pāpū ʻōna terā mau tāpura faufaʻa, e nehenehe ʻōna tauturu te hau nui. Nicole Sanquer, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa i teie pō. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe te mero i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e nō te pupu ʻāhere a Pōrīnetia, e iriti ture atoʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Pōʻairaʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō. I te tiripuna faʻautuʻaraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua haʻavāhia te hōʻē taʻata 39 matahiti nō tōna hoʻoraʻa i te tino o tōna hoa vahine, ʻohipa ʻino tāna i faʻanaho nō te hoʻo mai i te rāʻau taʻero ice, ʻaore ia te ʻava, e 5 matahiti tōna raveraʻa i teie ʻohipa. Nō te tamāhine ra 17 noa matahiti, tōna haʻamataraʻa i te hoʻoraʻa i tōna tino raro aʻe i te tano rima tāna tāne, ʻia au te tītorotororaʻa 30 tiʻahapa tāne tei taʻotohia i teie tamāhine. Te pūʻohuraʻa o teie ʻohipa, Sam Teinaore. I te haʻamataraʻa o te mau tītorotororaʻa, e ʻohipa māferaraʻa i tuʻuhia i mua i te haʻavā uiui, i te pae hopeʻa, e ʻohipa faʻateiʻataraʻa anaʻe. ʻIa au te ture, 7 matahiti fare ʻauri te utuʻa teitei roa aʻe nō teie huru ʻohipa. I te reo o te pāruru o te vahine i rave ʻinohia, nā te tiripuna hara rarahi e tiʻa e haʻavā te reira. Il a été effectivement établi. ʻUa haʻapāpūhia ē, eʻita te tiripuna hara rarahi e tiʻa e haʻavā i teie ʻohipa faʻateiʻataraʻa. E ʻere atoʻa hoʻi i te mea ʻōhie i te haʻavāraʻa i teie huru ʻohipa i ʻino. ʻUa taparahihia teie tamāhine, ʻua māferahia, e ʻua faʻatītī atoʻahia. C'est véritablement le calvaire. ʻAita te vahine i rave ʻinohia i tae mai i teie poʻipoʻi, ʻua riʻariʻa hoʻi tōna tāne tahito. ʻUa ani teie taʻata i te manaʻo tātarahapa i te tamāhine tāna i taparahi e faʻateiʻata. Mon client, c'était un toxicomane à l'époque de sa relation. ʻUa ʻino roa te feruriraʻa o te taʻata tāʻu e pāruru. ʻAita ʻōna e tiʻa e ʻite e aha mau nā te ʻohipa ʻino tāna i rave. Eʻita vau e tuʻu i te hiti te mau ʻohipa haʻiriʻiri i ravehia i niʻa i teie tamāhine. Tītauhia e faʻatura, e tātāʻī atoʻa te ʻohipa tiʻa ʻore i ravehia i niʻa iāna. Évidemment une victime et qu'elle a certainement un lourd préjudice. ʻUa faʻautuʻahia teie taʻata 5 matahiti fare ʻauri e ono ʻāvaʻe i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. ʻUa mau aʻe nā ʻoia i te fare ʻauri nō te hōʻē roaraʻa e 3 matahiti, te auraʻa, hōʻē matahiti e te ʻāfa noa tōna utuʻa mau. ʻIa au te ture, eʻita ʻōna e tono tiʻahia i te fare ʻauri. Ture noa, 3 matahiti i muri aʻe te tomoraʻa te pahi tāporo i Motu Uta, tē vai noa ra tōna tino, te tino o teie pahi, utaraʻa Fereti te Uāhu. ʻUa ani nā hoʻi te pū nō te Uāhu ʻia faʻatiʻahia mai teie pahi, te ʻōpuaraʻa a te raʻatira taiete tāporo, te tūtauraʻa ia i teie pahi i niʻa i te faito 12 maire i tua, nō te faʻatomoroaraʻa iāna i niʻa i te faito 3000 mētera i te hōhonu. ʻŌpuaraʻa teie ʻo tei pātoʻihia e te hau fenua e te tōmitera teitei. ʻUa tītau te tiripuna a te hau ʻia ani te tōmitera teitei i te tahi mau haʻapāpūraʻa i te fatu pahi, e hōroʻa te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa i te 16 nō tetepa i mua nei. Hoʻi mai na tātou i niʻa i te ture e ʻōpani nei i te poroʻiraʻa e te hoʻoraʻa i te ʻavaʻava uira i te fenua nei. ʻAita te mau fatu taiete tapihoʻoraʻa e māuruuru nei i teie faʻaotiraʻa a te hau fenua, tē ʻōpua nei rātou e pātoʻi ma te tuʻu roa i te hororaʻa i te tiripuna teitei nō te haʻaparari i teie faʻaotiraʻa. Jeanne Tinorua, Sophie Gebel, te mau haʻapāpūraʻa. Bon, certains avec leur calendrier n'ont pas pu participer, donc nous Nō te pāruru i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, ʻua tāhōʻē te mau fatu taiete e hoʻo nei i te ʻavaʻava tā uira. ʻAita atu e fā, maoti rā te haʻaparariraʻa i te faʻaotiraʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te ʻōpaniraʻa i te poroʻi e te tāpihoʻoraʻa i teie mauhaʻa i te fenua nei. L'annonce a été. Peʻapeʻa rahi tōʻu i te faʻaroʻoraʻa i teie parau ʻāpī tei parare i niʻa i te tahua natirara. ʻOiʻoi roa mātou e te tahi atu mau fatu taiete i te ʻaitaui. E aha te rāveʻa nō te ʻaru i teie ʻīrava ture? Cet amendement. Plutôt une surprise. Hiti mahuta rahi nō te mea ʻua tupu te tāuʻaraʻa parau e te faʻatereraʻa nō te ea i niʻa i teie ture fenua. ʻUa tū tō mātou manaʻo i niʻa i te mau rāveʻa nō te faʻaiti i te pupuhiraʻa o teie nei ʻavaʻava tāuira. E ʻia faʻaʻetaʻetahia te hoʻoraʻa o teie nei taoʻa i te mau taureʻareʻa i raro mai i te 18 o te matahiti. Je parle des mineurs. Te ʻaroraʻa i te rāʻau taʻero ice, te tumu, te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i rave ai teie faʻaotiraʻa. ʻĪrava faʻaravaʻiraʻa ture ʻo tē ʻōfati nei, ʻia au te mau pāruru i te tiʻamāraʻa o te mau taiete hoʻo taoʻa. Nous travaillons. ʻUa haʻamata mātou e te hōʻē ʻaivānaʻa nō te ture nō te fenua Farāni i te hiʻopoʻa i teie ʻīrava faʻaravaʻiraʻa ture ʻo tei māʻitihia i te mahana pae ra. ʻUa tītau-atoʻa-hia e te tahi mau pāruru nō te pātoʻi i mua i te tiripuna teitei nō Farāni. Au Conseil d'État. Parce que ce E mana taʻa ʻē ʻo tei hōroʻahia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i te mea hoʻi ē, e ture fenua teie ʻo tē faʻahapahia ra. Hōʻē noa haʻavā e nehenehe e hōroʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻoia hoʻi, te tiripuna teitei. C'est le Conseil d'État. Nō teie taime, tei roto te mau fatu taiete i te tiaʻiraʻa e ʻia piahia te ture fenua i roto i te puta a te hau, hou ʻa tuʻuhia ai i teie hororaʻa. Mai te peu ʻua tere atu ʻoutou nā te aroā Pōvānaʻa i te ipepe nei, ʻua tupu te ʻōroʻa nō te haʻafaufaʻa i te 2 nō tetepa, 1445, mahana i hope roa ai te piti o te tamaʻi rahi. ʻUa faʻahaʻamanaʻo-atoʻa-hia te mahana i haʻamauhia ai te pupu tamariʻi volontaire i te matahiti 1940, 300 tamariʻi māʻohi i reva i ʻĀfirita e ʻEuropa nō te aro i te mau purutia rave rahi ʻo tei ʻore i hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa. Teie mai rā te manaʻo o Nikano Tepava, faʻehau nuʻu moana tahito, tei amo i te reva i te ipepe nei, tōna manaʻo uiuihia e Simon Teinaore. E ʻoutou nā māfatu, te haʻamanaʻoraʻa i tō tātou mau metua, tā tātou mau taeaʻe ʻo tei taʻoto. E te auraʻa fētiʻi anaʻe tātou pauroa. I parau nei tātou e taʻata Tahiti, e māʻohi, e fētiʻi anaʻe, ʻia pāpā anaʻe i tō tātou mau tupuna i raro roa. ʻAita Tuhaʻa Pae taʻa ʻē, ʻaita Raromataʻi taʻa ʻē, ʻaita te Tuamotu taʻa ʻē, ʻaita Nuʻuhiva i taʻa ʻē, ʻaita Maʻareva i taʻa ʻē, e ʻaita hoʻi Tahiti nei i taʻa ʻē. Hōʻē anaʻe tātou. Haʻamanaʻo, e haʻamāuruuru, te aniraʻa i te Fatu, te tahi tauturu, nō te hōʻēraʻa o teie mau taeaʻe. Terā, mai te aroā Pōvānaʻa ʻoʻopa reva roa tātou i Raʻiātea, nō te pitiraʻa o te taime, ʻua faʻahanahanahia te tumu haʻari e tōna rauraʻa, 30 feiā tanu e fatu taiete tei ʻāmui atu i te uru haʻari e vai nei i Faʻaroa. ʻUa tae atoʻa atu te mau piahi e te huiraʻatira, te pūʻohuraʻa o teie mahana haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. ʻA tau matahiti teie nei i faʻaʻohipahia ana te ʻōpaʻa nō te hāmani i te pūhā, ʻimiraʻa faufaʻa nō te mau taʻa motu o te fenua nei. I teie mahana ʻua ʻūʻana te parau nō te tāviriraʻa e te faʻaʻohiparaʻa i te faufaʻa nō roto mai i te tumu haʻari, te faʻaʻapu, te hinu, te māʻa, ʻua rau te mau raveraʻa. Tē faʻaʻohipa nei au te hinu haʻari, nā teie hinu e faʻaʻūʻana te hauʻa, nāna e faʻarahi te noʻanoʻa, rahi atoʻa ia te parariraʻa o te noʻanoʻa. Tāpahi o te haʻari, horo atu e nō te haʻatāmā tāʻu mau pūʻa, teie nei oti nei, tē vai ra hōʻē mātini nō haʻaparari iāna, faʻahoʻi ʻo roto te ʻāua pūʻa, tītī o te pūʻa roto pauroa, ʻōmaha pauroa, haʻamaitaʻi ʻōna te reira puru haʻari, oti nei rave ʻo terā puru haʻari, faʻahoʻi ʻo roto te mea, roto tāʻu mea faʻaʻapu. Nā teie mau ʻite e haʻamāhuta nei te ʻimiraʻa faufaʻa nō roto mai i te haʻari, tā te piha rautea ia e faʻahiahia nei i teie mahana. Nā roto noa i tā tātou ʻaere e haʻari, ʻua rau te mau parau monamona tātou e hāmani mai i teie mahana. Nō reira, nehenehe e parau ē, e ora tātou. Nō reira e parau i te tumu haʻari, e tumu rāʻau ora teie, nō te mea, nāna e faʻaʻamu i tō tātou nūnaʻa, tō tātou mau huaʻai. E ʻia fānaʻo noa te taʻata i teie faufaʻa, tītauhia e pāruru i te mau tumu haʻari i te fenua nei, te ʻohipa ia a te pū faʻatupuraʻa tumu haʻari nō Faʻaroa nei. Teie anaʻe te pū faʻatupuraʻa haʻari i te fenua nei, i ʻō nei te faʻatupuraʻahia te māʻa haʻari haʻamaitaʻihia, tei faʻaʻerehia i te taʻa motu Tuamotu e Maʻareva mā. Teie atoʻa te tahi vāhi faʻataʻahia nō te haʻaputu i teie mau haʻari, mai tā ʻoutou i ʻite, ʻia ʻānoʻi anaʻe hia e rave rahi huru haʻari e tau i te māʻa. Qualité génétique. Nā te ʻōroʻa tanuraʻa uto i ʻōpani mai i te faʻanahoraʻa, tāpaʻo faʻaʻite e ananahiraʻa tō te tumu haʻari i te fenua nei. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, i te fare haʻapiʻiraʻa teitei i Utumaoro, ʻua iritihia te rururaʻa hydro nō te tuatāpapa i te raveraʻa o te mau tio i roto i te moana Pātitifā, rāveʻa nō te faʻahotu atoʻa i teie huru raveraʻa nā te ara, e rururaʻa ʻo tei ʻāmui nei i te mau ʻaivānaʻa māʻimi e te feiā i tiʻaʻau nei i te faufaʻa moana, teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau atu. Muri aʻe te rururaʻa mātāmua i te fenua ʻAuteraria matahiti 2023, i Pōrīnetia nei te pitiraʻa o te rururaʻa nō te ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻahotu i te faʻaʻamuraʻa tio i te ara. L'idée est de Te fā ʻoia hoʻi, te ʻāmuiraʻa mai te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua e haʻa nei i niʻa i teie tumu parau i Tahiti nei, nō te faʻahotu i te ʻōpereraʻa i te mau ʻite, mau rāveʻa ʻia haʻavitiviti rātou i te faʻahotu i teie tio i ō tātou. ʻUa tae mai tō ʻAuteraria, tō Vehi, tō te fenua Aotearoa, tō Taratoni, Wallis et Futuna, Vanuatu, Fiji, Peretiria, tō Malaisie, e tae noa atu tō Bangladesh, rātou tē ʻōpere nā mua roa i tō rātou ʻite, e i muri mai rave atu ai tātou nō te faʻahotu ia rātou, inaha hoʻi, ʻaita ā rātou i haʻamata atu ra. Pour pouvoir développer chez eux quand ils n'ont pas encore commencé. Toru mahana faʻataʻahia nō te tuatāpapa i te tio nō tō tātou pae moana, ʻua riro hoʻi teie faufaʻa ei ʻimiraʻa pāpū nō vetahi mau fenua. ʻŌna e ʻua teie ʻimiʻimiraʻa, nehenehe paha e rave i tō tātou nau fenua. E nā haʻapurara atu e te mau ʻite atoʻa e te mau fenua ʻē atu. Te reira tā e teie nei parau teie mahana. Ananahi e tere tō rātou i te E mahana, e faʻaea mai rātou teie mahana monirē e mahana piti, e te toru mahana, mahana toru, e reva atu rātou i Ifremer, e mahana taʻatoʻa. Nā roto i teie rururaʻa, ʻua riro roa tā tātou faʻaʻamuraʻa tio ei rāveʻa atoʻa nō te tauturu i te mau fenua e ʻōpua nei e faʻahotu i te faufaʻa moana i te ara, mā te faʻaiti i te haʻaviʻiviʻi i te aru tei mareva. Terā nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira i Vaimiti Elo, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.